Jadi kondisi tertunduk lesu, RI warga Jalan Bungaran 5, Kecamatan Jakabaring, yang sudem tertangkep jambret tas punyo Muhammad Dafa di Jalan Prima, Sila Beranti, Jakabaring, diamanke Polrestabes Palembang. Jeru aksinyo, MR sudem mepet korban yang lagi bejalan lalu langsung narekke tas yang berado di tangan korban. Namun kodak bae, korban yang ngetahui dijambret langsung megangi buri motor tesangko, yang mano akhirnyo tesangko berhasil ditangkep warga lalu diserahke ke polisi. Menurut korban, kalo tasnyo tersebut berisi duit 5.000 pia samo baju. Cak mano kito tadi pacak ngagalke jambret ni? Kan ini, Kak, aku balik latihan. Dio tu apo, beduo, Kak. Narik tas. Narik tas aku ni, isinyo baju samo duit 50. Pas dio itu tu, ku tarik di pinggang, nyampak. Oh, narik tas yo? Tas kito cak mano? Lah, kito tas tu kan ku cak ini tu kan. Oh, dari cak itu bae. Mungkin dijingok yang tebel tu, pikir dio apo isi. Sementaro itu, menurut pengakuan tersangko, kalo waktu itu dio ngelakuke aksinyo direwangi kawannyo inisial EI, di mano peran tersangko dewek ngawak motor. Itu cak mano? Aku bawa motor. Kawan kau? Kawan nariknyo. Kawan nariknyo. Ngapo nyampak motor kamu? Nomor kayu, Pak. Nomor kayu? Iyo. Kau, apo yang kau menjambret tu? HP, dak dapet tadi. Di mano bae kau jambret sudah? Aku baru sekali ni, Pak, dari ATM, ngerewangi dio. Bukanlah duo kali, tigo kali? Dak ado, Pak, dak pernah. Hah? Cuma ngerewangi, uji, mepet, uji, sekali lagi, Pak. Sudah. Selanjutnyo, MR pun dijebloske jeru sel tahanan Polrestabes Palembang guno nanggung jawabke perbuatannyo. Abidin Riwanto, Pal TV.